Мария Сергеевна, изеннер. Республикада регионнар аразындағы марығ ирт парды. Андар аралазарға че хайдағ регионнардаң музыканттар чыылыстылар? Тыванаң килчелер, пу килгеннер Алтайдаң килгеннер. И пос мында пістің республикада ойнап чыххан постың национальный инструменттерінең. Андағ конкурс ирткен. Ол ансамбльлер иділче, и оркестр полғаннар, ойнааннар. А пу марығны че кем иртірче? А марығны иртірче пістің Министерство культуры Республики Хакасия, и аның анда тоғынчатхан методический кабинет, прай школаларның республикада, ниме, контролировать итчеткен поларза, методический кабинет адалча ол. Хайди удаа иртірче пу марығ? А ол иртірче пістің пір чыл пазында, ікі чыл пазында пол парчалар, ікінҷі чылында. Пір чылда пістің олча ойнаан солисттер, а ікінҷі чылында пістің ансамбльлер и оркестрлер марығда полчалар. Хакасиядаң че пу марығда нинҷе ӧме араласты? Саннарын сандабадым мин, ханҷа пол парғанын, но пістің прай школалардаң Абаканнаң сыхханнар, ам пістің гимназияны тоғынча, пар национальный инструменттер пістің, ся. Пір школадаң пар, ещё пір ікінҷі школада пар национальный инструменттер. Ӱс школа араластыр пістің. А районнарға килгеннер пістің Алтайский районның село Аршаннаң килгеннер, Асхыстаң килгеннер. А вот чё-то пу йыл Таштыпнаң чох полды. И ӱс чылдаң чё-то пілбедір. Мының алнында килчең полғаннар олар. А вот паза чох полғаннар. Но Хакасия че пу марығда хайдағ чидіглерге читті, ниме махтаныбызарға чарир? Пістің, айдар кирек, мындағ конкурстар всегда полчабыс, ниме, орыннаң. Пу йыл пір орын минің алған пу первый школаның позының палаларын айтсам, ікі дуэт адалчалар, хомыс ойнапчалар, палаҷағастар, Боргоякова Ариса, Таяков Саника. Олар уже ікінҷі чылы пір орын алдылар. Анаң пістің пу йыл чиит чылтызахтар пар, сыххан кічіг палаҷахтар, 12 часха читіре. Пу йыл олар араластылар. Олар анзы ікінҷі орынға сыхханнар чахсы. А пу йыл даа хайдар кирек, пістің ам тоғынча анда Роберт Серафимович Чебодаев. Ол, ниме, квартет чатхан истеп иткен, чатханнаң ӱгретче пістің школада палаларды. Олар алғаннар ӱзінҷі орыннарда. Олар пір ле хатап сыхханнар, пу йыл сыхханнар адох марығға, и ӱзінҷі орын алғанда мағат айдар кирек, оларды махтар кирек палаҷахтарды. А пістің «Чылтыс» ансамбль пу йыл ӱзінҷі орынға сыхты. Анызға мин сала хомзынғам. Айт пирбе, ниме, айтча, пістің председатель жюрилер полчалар, хығырған кізілер. Ол піске, піс пу йылды сағын полғабыс, садарбың сарнапчабыс, сарнапчабыс, а ӱзінің кічіг орыс сарынын перевод ит пирерге, тӧртінҷі куплеттерін. Айда сарнапчабыс, пу йыл ам піске аны айт салдар, ниме, чарабас тіп идіп, хомайлап салдылар. Но орыстың сарыннары тіп. Мин айтчам, ну, піс хомай тіп сағынмаабыс анзын, а піске мына хомай, аны хомай тіп айдып, піске ӱзінҷі орын пиртірлер. Ну, пістің ол палалар чахсы сарнапчалар, аннаңар хомзынманчабыс. Хайда полза, орын орыннаң, а піс пілчебіс, ол палалар чахсы ойнапчалар, чахсы сарнапчалар. Сарнарға ӱгретчелер дее Мария Васильевна Чебодаева, Янголова, аннаңар ол киліп пістің школада ӱгрет сыхханы, айдар кирек, палалар минің совсем пасханаң сарнапчалар. Аннаңар ачым олар уже профессиональный сарнапчалар. Пу марығда ідӧк оркестрлер постарының устарын кӧзіткеннер, я, Хакасияның адын че кем арачылады? Прай орыс инструменттерінең полғаннар, и вот духовой оркестр, да, джазовый оркестр полғаннар. Ол оркестрдің аразында пістің пос инструменттер аразында пір орын алдыбыс кичее піс пір школаның, ниме, палалары, анзын матых ӧрінгебіс кичее. А ікінҷізі орын алғаннар пу пістің республиканский детский школа искусстводаң. Марығны че тиксі алза, аның сині ӧзіп одырча ба, ниме таныхтирҷыхсар? Аны айтса кӧрзем, ӧсче позының сині ол прай ансамбльдердің, ол оркестрдердің. Аның кичее исчем пу орыс инструменттерін, ох, прай прям, ну, профессиональный оркестрлер тіп ойнапчалар. Наа ла мағат ойнапчалар. Кӧрге, истерге дее чахсы. Аннаңар жюри иирде чоохтанда ача пірее, оның піске пайрам полды тіпчелер, пу оркестрдең конкурста полбас па, прямо хынығ истіп, истіпче, прай пасха-пасха оркестрлер, прай пасха-пасха программный, целый концертный программа чарым кӱн иртті тіп. Иди айтханнар иирде олар. Аннаңар айдар кирек, мин дее кӧрзем, иссем, ӧсче. Ол ниме, ойнапчатхан палаларның уровеньнері айдар кирзе. Прай даа ансамбльдерде ӧс партыр. Чылдаң чылға ӧсчебіс. Алғыстапчабыс, Мария Сергеевна, сірерні пу чидіглернең, че мынаң на, пілчем, сірер тохтабассар, мынаң ох улуғ чидіглер пол турзын, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн улуғ алғыс ползын, анымҷохтар. Алғыс ползын, иди пол одырзын айтхан чоохтарыңда.